Clairement, les cordes vocales, c'est un organe absolument fascinant parce que c'est ce qui nous permet en ce moment de parler. Et d'ailleurs, il faut parfaitement bien contrôler sa respiration pour parler comme ça. Donc, Mhm. si c'était tout automatique, on ne parlerait pas, on ferait d'autres choses. Donc, les cordes vocales, c'est à la fois très délicat, mais aussi très exposé parce que, veut pas, l'air passe toujours dans les cordes vocales. Je dirais Mhm. que le plus évident, c'est une inflammation due à un virus, la fameuse OK. laryngite. Là, les cordes vocales sont ici, le larynx est là, les cordes vocales sont à l'intérieur. Et une laryngite, typiquement, ça va donner une inflammation du larynx et des cordes vocales. Et c'est là que la voix, parce que les cordes vocales, c'est comme des cordes de violon, hein, ça Mhm. vibre, ça fait un très beau son. Mais s'il y a de l'inflammation, s'il y a un épaississement, la voix va être rauque, la voix peut même disparaître, que ce soit chez un enfant ou un adulte.